Selamat malam semuanya, teman-teman. Jumpa lagi dengan channel Pamor Gambir. Inggih. Sané mangkin titiang jagi nglanturang indik crita sané mamurda boya wénten tios Puri Agung Indraprasta. Ring nguncarang antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Ida Hyang Indra raré ngripta Om Brahma Wisnu Iswara Déwa. Ida Hyang Indra nunggalang adnyana. Sabda Bayu Ida jagi ngripta sané mawasta pulem peteng dedet. Metu sabda ulur tati. Déwa Ratu Agung, risampuné Ida nunggalang adnyana sabda Bayu Ida. Tan pasangkan raris dados sabeh kabinawa pisan. Kadulurin antuk grebek ngug kabinawa. Ida Sang Arjuna Ring kanjekan sakadi asapunika, Ida Sang Arjuna kawéntenan kabaosang. Nangkepin nglepas panah. Ida Sang Arjuna raris nangkepin saha nglepas panah pusaka. Metu angin. Baret gati. Sangkan panah Ida tur maning nadah saran sara medal angin nglingus pisan. Ngampehang sabeh jagaté. ngraris kaampehang indik sabehé. Jeg pramangkin masriak galang apadang. Hyang Indra ngateg bala waduh déwa. Ri sampuné nyingak sakadi asapunika, Hyang Betara Indra raris ngateg bala waduané para déwatané makasami. Ngrajeg Kresna lan Arjuna. Para déwatané makasami rauh. Sahasa ngrajeg Sang Arjuna lan Sang Kresna. Ida makaruang Ring kanjekan sakadi asapunika, Ida Sang Arjuna lan Sang Kresna. Tan makirig Hyang Antampang. Yén baosang sakadi asapunika, nénten makirig nak ngrejek para déwata makasami. Sebet nglepang. Panah sakti. Irika sangkalih sebet matingkas pisan mentang gandéwa, panahé punika. Yudané Rama. Pada, pada jaya sakti. Déwa Ratu Agung, tan sipi nik rames yudané, makasami pada-pada purusa ring rananggana ring payudan. Om Santi, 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 Om.